والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. فقيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر أو مجالس العلم، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita nikmat-nikmat yang banyak, terutama adalah nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan anggota badan kita, iman kita, sehingga kita bisa sama-sama kembali ialah di subuh yang ke-13, ialah 13 adalah di subuh yang ke-13 daripada bulan Ramadan ini, kita bisa sama-sama kembali melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala amaliah-amaliah kita di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa kita diterima Allah Ta'ala, tarawih kita diterima Allah Ta'ala, bacaan-bacaan tasbih, Al-Quran, dan lain sebagainya. Mudah-mudahan semuanya diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi simpanan untuk modal kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terutama adalah sembahyang kita yang lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ini paling kita berharap lawan Allah Ta'ala. Paling harapan kita adalah mudah-mudahan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من صلى العشاء في جماعة فكأنما صلى نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى كل الليل." أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Siapa yang sembahyang Isya berjamaah, maka seakan-akan dia adalah sembahyang setengah malaman suntuk. Siapa yang sembahyang subuh berjamaah, maka ia seakan-akan adalah beribadah malam samalaman. Nah, jadi kalau kita tadi alhamdulillah sembahyang Isya, itu sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sama dengan bertahajud sampai jam 12 malam. Lalu kita tambahi pulang sembahyang subuh berjamaah, ini sama ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beribadah samalaman. Ada ulama yang mengartikan berarti kita kalau kita sembahyang Isya berjamaah, subuh berjamaah, berarti kita tangah dua malam. Kenapa ya? Karena sembahyang Isya tadi setengah malam, sembahyang subuh samalaman. Nah, ada juga ulama yang menyebutakan maksudnya adalah bila inya sembahyang Isya berjamaah, subuh berjamaah, itu sama dengan sembahyang samalaman mulai imbah Isya sampai subuh, sembahyang, sembahyang, sembahyang tarus. Adalah kita nang malam tadi nang samalaman. Nah, ya tarawih aja pang yang lain, bah tarawih, bewitir, bulik lagi sudah. Nah, itu luar biasa. Nah, jadi kita makanya bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita ini diberi hidayah taufik terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberi hidayah itu artinya diberi petunjuk, handak terus melaksanakan amal ibadah, itu adalah hidayah. Taufik itu artinya kekuatan yang diberi oleh Allah Ta'ala sehingga kita kawa melaksanakan ibadah itu. Amunnya ya jalan, amunnya handak, handak, handak aja tuh kita belum lagi dapat hidayah, tapi belum dapat taufik lagi. Ya handak wara tuh. Kena aja insya Allah kena, kaina, kaina insya Allah ulun turun naik kena pengajian. Kena insya Allah kena ulun tarawih ai. Kaina, nah itu ngarannya hidayah itu bagus aja sudah. Cuma munnya kada dapat taufik ya nang handak wara tadi. Kada tagawi-gawi lagi. Ini bila umur ulun 40 guru aja. Ini sudah 50 sudah ya kada turun-turun jua lagi. Nah, jadi lalu kita kawa sembahyang subuh nih lah, kawa kita tarawih, kawa kita puasa, itu adalah rahmat dasar bujur daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang kita syukuri, terima kasih banar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hari-hari sudah hari nang ke-13 sudah. Ya, julun tu rancak menyiasakan tu, jaka istilah urang baranang atau urang menyeberang ke Pulau Jawa, ini sudah berada hampir di tangah lautan sudah. Udah napa jauh banar kita sudah. Perjalanan kita sudah. Nah, jadi tinggal berapa lagi? 17 hari lagi, ya Allah. Nah, bila sudah urang hari raya sudah menyesal tu pang lagi sudah. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man adraka Ramadana walam yasum ila akhirihi walam yughfar lahu dakhalan nar." Siapa yang batamu dengan bulan Ramadan, sakalinya urang ini kada puasa sampai akhir, kada minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakhalan nar, ujar malaikat Jibril tu lah memadahkan lawan Nabi nih. "Hei Muhammad," ujar malaikat Jibril, "Man adraka Ramadana, siapa nang batamu dengan bulan Ramadan, walam yasum ila akhiri, kada puasa sampai akhir, mulai awal Ramadan kada ada puasa nih, hari ke-13 kada puasa lagi. Nah, sampai misalnya hari raya kada puasa nih, kada diampuni Allah Ta'ala, kada minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuk neraka kena urang itu." Jadi jar Nabi kita, "Amin," jar. Artinya, kenapa maka Nabi mendoakan tu ya? Keterlaluan ngarannya. Kada tahu diharga, kada tahu dimulia ngarannya. Ini bulan Tuhan babaik-baik lawan kita. Bulan Allah Subhanahu wa Ta'ala manyiapakan bekal. Ayo jar Tuhan, nah marah bulan lain, misalnya ikam kada mangaruan sembahyang, kada mangaruan baibadah. Ini bulan ini barang nah bujur-bujur, bila ikam bujur-bujur baibadah, selamat kena. Selamat di akhirat. Pintu surga jar Tuhan kubukaakan sudah, pintu naraka kututup sudah, syaitan sudah kupasungi sudah. Ayo mudah nyaman baibadah. Artinya mun syaitan dipasungi itu nyaman kita nih, tapi ada gangguan lagi sudah. Warung-warung, jablay tutupan. Sebahagian aja pang pian. Ulun tarawih tuh lewat jalan nang di jalan tol terus ke ujung sana tuh, Kaliang Anggang tuh. Malam tadi tuh ya Allah, bulik tarawih di anu tuh, takana jadwal di luar. Uma, nah, des, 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 upah. Rami, bakadap jua inya. Aja kada tahu di Ramadan ini nih. Ya hanya Ramadan barang ampihan dulu puasaan kan urang Islam jua itu kan. Inya bulan Ramadan ini ganal pahalanya pian, tapi ganal jua dosanya. Berapa puluh kali kita tuh lah, satu kali baamal itu 1000 kali lipat pahalanya, diganjar 1000. Nah, dosanya pang kaya itu jua. Hati-hati kita, gara-gara kita berbuat maksiat di bulan Ramadan masuk neraka kita misalnya. Tuhan kada memandang lagi, tiwas kada tahu dimulia ngarannya itu. Hah? Ya tadi, nang ngaran kada dapat taufik, kada dapat hidayah tu lah, kada kawa ai kita han sudah. Kada kawa ai sudah. Nah, jadi larang harganya. Ini kesempatan kita. Surga jar Tuhan, jar Nabi kita, dibukakan Tuhan sudah. Neraka ditutup sudah, jangan masuk lagi sudah. Syaitan dipasungi Tuhan sudah, supaya jangan lagi mengganggu kita nih han. Ya itu taganggu jua masih kita, masih kada dapat taufik hidayah lagi. Nah, itu alamat tanda kita itu napa ya, rugi. Rugi banar kita. Mun sudah bulan lain, amun sudah bulan Syawal datang, harga nang ditawarkan Allah Ta'ala pun harga normal sudah, pasaran kembali sebagaimana biasa. Nah, jadi makanya kita palaakan bujur nih hari, sudah hari nang ke-13 sudah, nang mahir maunjun tarus misalnya, nang mambawa banyu es batu di kantong, mambawa satrup kadang-kadang, kada anu, ampihan sudah, bukan ampih maunjunnya, kada, ampihan sudah nang kada bagusnya tadi tu. Nang mahir bagantung baterai di talinga, ampihan ai sudah, ada lagi sudah. Kita manfaatakan bujur-bujur Ramadan ini, karena umur nih lah ulun kaganangan lah, berapa ikung sudah. Awal Ramadan ada nang hanyar malam pertama Ramadan masuk WA, si anu guru ai meninggal jar. Ah, jaku maka semalam sidin ada haja sembahyang anu bakisah sudah. Bakisah nih yang kita nih bakisahan ngarannya. Parak guru ai Ramadan sudah guru ai jahan jar, kada karasaan mudahan sampai jar. Meninggal sakalinya. Malam tadi, semalam ada jua di orang. Hari ini disembahyangakan. Hari ini malam ini nih jam 3 tadi pulang pas makan sahur. Makan sahur. Jar bini, ah, si anu meninggal. Anak pimpinan Darul Ilmi. Ziyad, Gus Ziyad, Ziyad anak-anak anu, anak murid ulun jua. Asma inya, Asma nih, anak sekolahan ulun pimpinan tuh. Anum banar ya, umurnya paling usaha 25 sako. Meninggalan. Insyaallah ya kone anak. Kada bapilih-pilih maan wahini nih lah, ini baputik banar malaikat Izrail nih. Baputik banar. Amun kita kada ada anu nih lah, nang kaya ini kesempatan kita kawa masih banapas lagi. Masih aja kah, kaiku pang umur 80 ha. Tu pang arwah datu semalam 150. Jangan kita, wahini kada lagi sudah. Akhir-akhir zamannya kita. Amun kita kada memanfaatakan bujur, ya kalau-kalau dijemput oleh Izrail tadi itu. Apa nang kita bawa lagi? Nah, jadi basangu, basangu. Sangunya napa ya, nang sembahyang kita, pengajian kita. Tuhan sudah bermurah hati sudah. Jaka istilah kita tuh lah, silahkan ya Tuhan, baamal aja ikam. Banyak-banyak bujur-bujur. Nih aku banyaki pahala nang ikam gawi itu. Nah, sembahyang subuh nih kita nih lah. Ujar Nabi kita, siapa yang sembahyang subuh berjamaah sampai isyraq ini, sampai kita jam-jam 6.30 kita nih. Kutulis ya Tuhan pahalanya kaya bahaji sudah. Kaya bahaji kita. Mun bahaji wahini pin ngalih musim corona nih lah. Ngalih. Tapi kita sembahyang subuh berjamaah nih, sabar aja kita, sabar aja. Duduk kita di sini sampai kena isyraq, sembahyang isyraq dua rakaat. Itu jar Nabi kita ditulis seakan-akannya bahaji, baumrah. Sempurna, sempurna, sempurna pahalanya. Takajut kita melihat kena di akhirat. Tuh jar Tuhan, begunung-gunung tuh pahala haji ikam. Astagfirullah, ulun ya Allah kada suah bahaji. Ulun kada suah baumrah, mana ada duit, rumah aja menyewa. Han kada bisi modal bajual pentol tuh pang sudah, bajual napa nang pancarikinan tuh, kada san manabung duit. Jar Tuhan, ikam kada ingat kah? Ikam sembahyang subuh kalau semalam, sembahyang subuh sampai isyraq berjamaah pulang. Nabiku sudah menyampaikan sudah pahalanya nang kaya itu. Silahkan, tu rumah ikam berataan. Siapa jar Nabi kita nang sembahyang berjamaah di bulan Ramadan, Allah akan apa ngarannya, jadiakan setiap rakaatnya itu satu istana kena di dalam surga. Itu Nabi memadahi, setiap kita sembahyang sarakaatnya tuh sabuting rumah, bukan rumah nang kaya rumah nang tipe 36 tuh pang ya lah. Istana, istana di dalam surga itu, jar ulama kita, dunia serta isinya ini sabuah rumah aja hanyar. Handak bamumuturan tuhuk banar kita ngulilingi rumah sorang aja tuh. Ayuha kita di dalam dunia nang ini apalah, kada beisi rumah, rumah manyiwa, rumah halus, datang ke rumah misalnya mah pelapunnya bungkas sudah. Kemudian pulang kada bisi halaman, pulang macam-macam. Ayu ja. Banyaki aja kita beribadah, banyaki aja kita umpat tarawih, nah berapa rakaat itu ya Allah? 20 rakaat. Setiap malam kita maulah rumah di dalam surga 20 buah. Nah, jadi bos perumahan kena pian di dalam surga. Ya, sabar aja dulu dalam dunia yang kita ya Allah. Sugih di sana aja. Sugih dalam dunia ni aja mun sudah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ngumpulakan duit, maulah rumah nah kada batatarawihan misalnya, ngumpulakan duit, nukar mobil macam-macam. Imbah sudah tuh jadi mobilnya Alphard di hadapan rumah, rumah ganal di hadapan rumah. Kan? Berapa ibadah kita nang dikurbanakan dengan mengumpulakan duit rumah tadi? Kada lawas kena. Ya. Lalu wae pariksa ka Idaman, oh, rumah sakit parak aja sini. Oh, pariksa. Anu, pian anu ginjal pak ai ja. Nah, ya sudah. Pinggang ulun ni napa yo anu pina anu pariksa ya anu ja. Nah, jadi pian pak ai saminggu sakali ni check up. Nah. Bah, berapa sakali baubat tuh? Berapa? Imbah sudah kada lawas kena mun sudah ada penyakit Allah Ta'ala nilah kada mau langsung mati tuh. Mesti ada sabab, likulli syai'in sababa, setiap sesuatu itu ada sababnya, mesti ada sababnya supaya malaikat Izrail ni kada disalahkan orang itu kisahnya. Aku ja malaikat Tuhan, ikam wahai Izrail tugas mencabut nyawa manusia, seluruh makhlukku ikam tugasnya. Mah jar malaikat Izrail, ulun lah tugas lah. Kaina manusia tu sarikan lawan aku kina. Wah, Izrail mencabut gara-gara malaikat Izrail ni pah. Hati-hati ikam bakawan mudahnya kaitu Tuhan. Tu kada jar Tuhan, ikam kada disariki urang kada. Nang disariki urang tu kina panyakitnya. Meninggal si anu kanapa? Asma. Meninggal si anu kanapa? Gugur di jambatan. Nah, gugur itu nang ikam kada apa-apa. Ujar Tuhan, ikam bisa aman aja. Padahal ikam jua nang mencabutnya. Seberataan manusia ni Izrail mencabutnya, cuma Izrail kada ada, urang kada pernah, bah Izrail mencabut nih jar, kada ada kaitu. Napa si anu meninggal? Anu jar napa ngarannya ni, kupit jar. Kan kupit nang disalahkan ya lah. Itu pang sudah. Nah, ya tadi. Amun itu datang sudah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, habis rumah jadi warisan, mobil jadi warisan, tanah jadi warisan, anak yatim, kan? Bini janda. Munnya bungas kena ada nang ma-WA itu kena tuh. Mati kah laki ikam ya, siap menggantiakan jar. Nah, adalah. Belum lagi kita nih dikubur nih, belum apa-apa lagi sudah, sudah inya bejalanan beduaan sudah, biar kada kawin pang belum, cuman bejanjian sudah. Nggih bujuran mati jua laki ulun nya. Aku kena ganti, kena hadangi masa idah berapa nih jar. Nah, harta kita diambilnya, anak kita pang kada tahirani lagi sudah. Nya lain pulang orangnya, lain anaknya jua. Nya kadang-kadang pian mun kada merasa anak seorang tuh nya lain jua ya, anak tiri ngarannya. Kan? Nah, ada menangis kita habis-habisan dalam kubur. Hari pertama guringan wara inya kada ada baca Yasin. Meniga hari kada ada jua. Menyaratus wajik makanannya lawan gabian cap ayam. Padahal duit banyak banar beisi. Harta banyak banar beisi. Kan, sakalinya makanannya, masya Allah, ilat sapi, wadai, ilat sapi lawan gabin apa makanannya, ayam ja, napa ayam napa nah ja, gabin cap ayam ngarannya. Maka ja arwah tuh bahari ja banyak banar duitnya li ini, ya sudah. Kaitu pang sudah kita sudah, amun kita meninggali harta, ya kaitu pang sudah, bisa inya ingat, bisa kada. Kalau anak kita kada kita tinggali dengan ilmu agama, kada bakalan dihaulinya kita. Apalagi nya umpat nang pendapat nang kada sampai makinnya. Anak kita nih lah mengaji inya, tulak ke Banjar situ inya, sakalinya gurunya nang ini mamadahakan kada sampai nang ai jar. Ini hari itu membuang duit wara ai. Mahaul napa kada sampai, mun sudah mati, mati ya sudah. Rasulullah bersabda, apabila anak Adam mati, putus amalnya, kada kawa lagi sudah. Hanya anak kita berpendapat nang kaitu inya, ya Allah. Napa nih pabila nih mahaul abah ikam nih? Kada usah mahaul gin, kada sampai jua jar. Nah, adalah kita di situ. Kayak kucing mati wara lagi sudah, kada diganang-ganang lagi sudah. Nah, kadada lagi urang mangganang kita, anak kita aja kada mangganang kita. Kada lawas tumbuh pohon pisang di pakuburan tadi tu. Kadada lagi, rumputnya banyak, ya mati pang sudah kita, kadada lagi sudah, putus hubungan sudah, kadada lagi sudah. Padahal ujar Tuhan apa dalam Quran? Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wal apa, ya Tuhan nih lah, allazi apa, Rabbana ighfir lana, kita nih disuruh meminta ampun. Rabbana ighfir lana, ya Allah ampuni dosaku, wa li ikhwanina, dan kepada kawan-kawanku, alladzina sabaquna bil iman, nang telah mereka badahulu dengan mati baiman. Ampuni ya Allah ulun, ampuni jua nang mati-mati itu nah. Kan disuruh kita mendoakan nang mati-mati itu. Mangkipayah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma gfir lahu, ampuni inya ya Allah. Ampunnya kada sampai, kada usah disembayangi lagi sudah. Kada sampai jua pahalanya. Nah, misalnya tuh nang kaitu nah. Ada anak kita berpendapat nang kaitu misalnya, parayam sudah, selamat kita sudah. Kada, mun kita kada bisa-bisa baamal ibadah, kada pacangan diganangnya lagi sudah. Nah, itu. Jadi kita mau kada mau istilahnya tuh lah kita bemodal surang. Tampul ada umur, tampul ini napas masih bulak-balik, bulak-balik masih. Amun sudah nang ya behitung benapas nih nah, besamprot deh dong. Pss. Bahaya tuh sudah. Tuh jangan ada tarawih lagi sudah. Tuh tasbih jari di tangan lagi sudah. Nah, istilahnya tuh nang kaya itu tuh kan, tanda-tanda tuh nang kaya itu. Jadi kita bersyukur lawan Allah Ta'ala, kita nih diberi kesempatan lagi. Nih sekitar 17 hari lagi kita nih lah puasa nih. Amun sudah urang batakbir, manyasal wara kita sudah. Meninggal kita kada tahu ai kita, musim-musim lagi mati tahu kita. Ya, tapi kita tetap berdoa lawan Allah, mudah-mudahan barataan panjang umur, ya lah. Mudah-mudahan sehat barataan itu. Nah, lalu Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu lah, binantu Rasulullah nih, dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu ujar Rasulullah nih ada yang disampaiakan lawan Sayyidina Ali. Ya Ali, raaitu maktuban ala babil jannati. Wahai Sayyidina Ali, ujar Rasulullah, aku melihat maktuban ala babil jannah, Tertulis di pintu-pintu surga. Batulisan, ujar Sayyidina Rasulullah dan Sayyidina Ali nih, "Wahai Ali, aku melihat di dalam surga tuh nah, pintu-pintu surga tuh batulisan." Napa tulisannya? "Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqin wa nammamin." Batulisan, wahai Sayyidina Ali, dalam pintu surga nih, waktu Nabi kita Isra Mi'raj tuh, balah. Nabi kita ini diizinakan Tuhan masuk ke dalam surga, masuk ke dalam neraka. Nabi kita melihat siksaan-siksaan, makanya Nabi, jar Nabi, hati-hati ini, bibinian kada bakarudung, kemudian pula ini, ini macam-macam tuh siksanya ini, ini, ini sudah disampaikan dalam, udah kada sembahyang macam-macam. Bila kita nih lah kada sembahyang nang wajib nih, itu jar betok sudah ngaran kita tuh dalam neraka tuh di pintunya. Nah, pertanda kita sudah ada perjanjian pacangan ada beisi kursi dalam neraka. 500 tahun ancamannya. Bila urang tuh sengaja kada sembahyang, sudah ada kita mendaftar ngaran kita, malaikat Malik, ulun daftar 500 tahun dalam situ. Daftar kursi sudah. Jatah. Bila kita nih kada sembahyang sekali, itu diancam kita 500 tahun dalam neraka. Batulisan nama kita sudah, si anu bin si anu sudah memesan neraka jahanam. Hah? Berapa tahun? 500 tahun sekali kada sembahyang. Jangan wani-wani tuh, Kang. Amun handak kada sembahyang, nyalai kompor gas, ya lah. Duduki. Nah. Napa nih abahnya nih pina manyalai kompor nih? Jadi jar nang abahnya, aku handak mancuba tahan kada. Tahan kada. Duduk ai nah, tahani 5 manit aja kan cukup ai. Kira-kira sampai ka tahi-tahi hirang. Kan? Kada usah gin, di zaman dahulu ada pian anu, urang nih lah beumur 35 tahun lawan, umur 50 lawan 75, badua bading nih urang Majusi. Urang Majusi ini manyambah api. Urang Majusi itu kan bila nah, api, buhan api, buhan api dia napa menyembah api nih. Jadi lalu ujar nang ading nih, "Kak, kita nih sudah lawas beumuran menyambah api sudah. Pian 75 tahun menyambah api. Aku 50 tahun menyambah api sudah. Kira-kira api nang ini nih, nang kita sambah, Tuhan nang kita sambah nih, manolongi kita kada? Manolongi kita kada? Kita sudah menyambah inya tiap hari nah, bila subuh menyambah ini, bila sore menyambah ini, sembahyang kita menyambah api nih. Kira-kira api nang kita sambah nih membinasakan kita kah, manolongi kita kah?" Kada tahu jua jar nang kakak nih. Ayu pang kita cuba pang. "Wahai Tuhan," ujar nang kakak, ujar nang ading nih. "Kami sudah manyambahi ikam sudah. Aku 50 tahun, nih kakakku sudah 75 tahun manyambah, tuha sampai tuha. Aku handak mauji ikam nih. Bujur-bujur manolongi aku kada? Bujur-bujur bamanfaat kada?" Nah, lalu di nih jarinya nih, kita surung ka ai tangan kita ka api nih. Amun inya hangus, latat, sagala tangan kita luyuh jua, paraya manyambah sudah. Berarti inya kada jadi manfaat lawan kita. Di dunia haja dihangusakannya kita, apalagi di akhirat. Jadi jar nang kakak akur, bila inya, bila hangit, kita ampihan dah manyambah api sudah. Ayo siapa manyurung badahulu? Nah, jadi jar nang ading, ayo ja aku manyurung badahulu nah. Us, dia panas ya. Ha? Sakali maandak aja nah. Dah, aku jar nang ading kada lagi nyambah ikam sudah. Kutalak tiga sudah ikam api ai. Kada lagi aku manyambah sebab aku nih nah hangus tanganku. Setumat haja apalagi lawas. Ayo kak, ampihan sudah kai manyambah sudah. Jadi jar nang kakak nang ini, aku ni tuha sudah. Mun aku bataubat jua, kada bakalan jua diampuni Allah. Kada bakal diampuni Tuhan jua. Aku ni sudah lawas sudah. Ya paling barapa anu lagi meninggal dunia. Biar aku sudah setia aja lawan api nang ini. Ikam ding ai tasarah aja. Bapisah inya. Nah, ini masuk Islam, cacarian nang, apa ngarannya tu, cacarian nang tu, agama hanyar, pas ada pangajian Imam Malik bin Adham pangajian, duduk mendengarakan kisah agama Islam ini, ini, orang Islam tu ini masuk surga, kena ini, macam-macam, macam. Nah, di situ aku handak umpat agama ini aja sudah. Nang kakak tadi menyambah api ya sudah terus menerus. Nang ading baislam. Imbah baislam tadi itu ya, apa namanya, kada bisi rumah. Di mana ikam pian tinggal, Pak Ji? Di mana pian tinggal, Pak? Kami pindahan, kami sudah ampihan, kami api, kami membawa awak wara. Aya, aku mencariakan rumah nang bagus, kada usah jar sidin, cariakan aku gubuk biasa haja gan. Nah, kami memberi kurma, memberi pian ini, kan urang mualaf tu kan diberi harta macam-macam tuh. Ayo kami mayu makan hari ini haja. Isuk aku jar nang si nang mualaf nang ini, aku isuk meminta lawan Tuhanku aja. Inya masuk Islam hari Rabu kisahnya tuh lah. Masuk Islam hari Rabu. Besok hari ujar nang bini, "Bang, makanan kita habis, Bang ai, sudah. Ayo, pian begawi pang ke pasar bejualan." Napa nang dijual kadada, begawi jadi apakah, jadi buruh kah apakah. "Pak, ulun handak begawian pian." "Ah, kada kawa, anu, sudah cukup ini nih." Seharian kada dapat gawian hari Rabu tadi teh. Zuhur, sembahyang zuhur sidin. "Ya Allah, anak bini ulun di rumah kelaparan masih, belum makan lagi. Pian Tuhan ulun nang hanyar, amun dasar bujur pian menolongi kami, amun dasar bujur-bujur pian Tuhan, tolongi kami ini." Bulik ka rumah, mana jar nang laki, jar nang bini, "Baras mana baras, Bang?" "Belum digaji urang lagi," jar. Padahal begawi kada, "Belum digaji urang lagi," jar. "Kalau isuk ha digaji kena." Tulak pulang begawi, bini anak kelaparan di rumah. Hari Kamis tulak pulang begawi, cacarian gawian di pasar kuliling, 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 kada dapat, kada dapat apa ngarannya, kada dapat gawian. Pas zuhur sampai, "Ya Allah, 2 hari sudah nah ulun nah handak manu, nah handak makan macam-macam kada dapat. Mun sampai 3 hari, 4 hari, anak ulun bisa bebulik pulang manyambah api. Pian tahu anak ulun, ulun kada apa-apa nah, 2 hari sudah kada makan. Mun pian bujur-bujur Tuhanku, tolongi kami ini." Datang ka rumah, "Mana jar abah, jar umanya, baras gasan bemasak? Tu anak kita kasihan menangis sudah." "Isuk kalau digaji," jar. "Belum dibayari urang lagi," jar. Hari Jumat begawi pulang, cacarian gawian kada dapat. Pas sembahyang Jumat umpat jua. "Ya Allah, ni hari ketiga sudah nah, bini ulun, anak ulun mangaluh sudah, bayar gaji mana duit, mana ini kadada. Bila pian hari ini kada mambari kami, maka aku takutan kalau babulik pulang manyambah agama Majusi." Nang laki ni badoa sampai asar kada bulik-bulik. Kada lawas imbah Jumat, "Assalamualaikum," jar urang. "Assalamualaikum." Maantar nih gandum sakarung lawan sakadut duit. "Anu, ni rumah anu bapak si anu kah?" "Inggih." "Nih anu ulun membawakan gaji sidin nah, 3 hari begawi. 3 hari begawi nih nah." "Napa nih?" "Ini anu gandum galapung sakarung, pian apa kah?" "Napa nang bakadut nih?" "Ini duit gajian sidin. Nukar napa, nukar napa kah pian?" "Inggih, inggih, Mas, makasih lah, makasih lah. Pian siapa?" "Ulun anu anak buah nang bos kawan nang laki pian begawi." Padahal tu malaikat maantari hari Jumat tadi. Nang laki ni nah bingung handak bulik ka rumah. "Ya Allah, napa nang kubawa? 3 hari sudah biniku, anakku kelaparan sudah." Ya mangkut pasir sakarung tu. Nah, buat dalam karung pasir. Nah, bila biniku betakun, "Kenapa dibawa?" Dibawa tu ya gandum dibawa. Sampai ke halaman bebau gangan sup. Bau makanan, bau apa, bau ini, bau ini. Nang bini bemasak macam-macam. Talapas karung. Hah? Ya Allah, di mana dapat nih? Napa nih bau napa nih? "Bang, bang, cepat masuk, cepat makan, sudah siap ini, ini." Talapas karung di halaman. Jadi jar anu, ujar nang laki, "Di mana pian dapat ini?" "Tadi siang tadi, Pak ai, kawan pian maantari ini, maantari gandum sakarung, duit lah hatina. Duitnya nang itu tu duit kada tahu. Duitnya nang ini berapa nilainya kada tahu. Duit lain pada duit negaranya ja kita, kita rupiah, dolar diantari. Dolar." Nah, jadi siapa maantari ni umanya nih? "Itu anak buah anu bos pian, kawan pian begawi." Astaga, sujud syukur, "Ya Allah. Tahu banar pian, dasar bujur pian Tuhan, dasar bujur pian. Ada Tuhanku nang dahulu, ya Allah." Hangus tangan. Dibungulinya wara. 50 tahun manyambah inya kada dibarinya. Nah, pian 3 hari haja pian mauji kami, dasar bujur dikirimi sudah. Jadi jar nang bini, "Tu pang, Bang, napa nang dibawa pian di halaman tah?" "Anu tu jangan dibuka lagi tu, jangan tu, galapung aja isinya tu, ja. Ah, bawa, bawa, bawa aja. Jangan, biar ada aja galapung lagi, ada aja tepung lo di sini." Ya jadi melihat pang dulu ya, sekali dibuka pian dasar bujur galapung jua ai. Padahal pasir nang angkut sidin tadi itu. Nah, kenapa ya itu pang? Tuhan mauji ya Allah sehari, 2 hari, 3 hari. Mun kita bujur-bujur haja beribadah nih lah, ada haja rezekinya, ada haja. Jangan putus asa kita macam-macam. Nah, jadi napa ngarannya? Akhirnya napa ngarannya? Nah, kuat agamanya tadi. Nah, kita kisahkan nih lah. Di dalam surga nih, aku melihat ya Ali betulisan, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin." Engkau wahai surga haram dimasuki atas tiap-tiap urang nang bakhil. Aku, jar Tuhan, kutulisi sudah di pintu surga tuh. Kada bulih masuk urang nang pamalar, urang nang engken. Nah, datang ka rumah mulai jam 8 sampai jam 10, banyu Aqua tu pang nang kaluar sudah. Nah, kadada lalu-lalu, bakamih dua kali tamu sudah, kadada nang kalu guguduh kah disanga. Maulah limping kah, ya Allah. Yasinan di rumah, sakanya makanannya kurma sabiji aja. Padahal jajalan tadi rumah ganal, duit banyak haja, pamalar tu kaya apa? Nah, kita ni bulan Ramadan nih, parak anu sudah aja, ayo kita anu, jar napa ngarannya, bapintaan sumbangan macam-macam. Bari 100, angsul 97 jar. 3.000 aja bari ngarannya itu. 3.000 rupiah membari gajian 10 juta sebulan. Misalnya tuh kan, pamalarnya, pamalar ni pian bisa jua panyakit diri saurang, bisa jua katurunan. Dasar kainya pamalar jua bahari jua. Arwah abahnya pamalar jua. Nah, kaya itu tuh. Diharamakan kena ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala di surga nih, betulisan sudah bulih urang pamalar tuh. Kan? Mun handak mau surga kita napa ya? Murahan, baikan, minimal kita ni lah, mun urang beduit, duit, murahan. Kalau urang nang gagah macam-macam, tanaga kita. Nah, amun guru ilmu, ya kalo, jangan dipalarakan ilmu. Pian bisa bang, misalnya bagus suara, bang di langgar, bang di masjid misalnya, azan. Kadang-kadang tu lah nang bang ni, karena nang harat kada hakun maju, lalu ai nang kada bisa nang maju han. Allahu Akbar, Allah. Kaya nang kasit kusut tu pang lagunya dah. Tapi balik azan, hayal falah, hayal falah, hayya 'alas salah. Ya, terbalik. Jadi jar nang nu, siapa azan kada bisa tu jar, azan jua aja. Saurang kada hakun azan. Saurang tu bisa ya azan, cuma kada hakun. Rancak aja Bilal di masjid sana-sana sakali di anu, kada hakun bang. Nah, itu pamalar ngarannya itu tu ngarannya. Nah, imam misalnya kita mun bisa tu lah, imam maju gitu. Cuma nang bisa pang, mun kada bisa jangan maju-maju kita. Sebab imam nang ini supir. Supir, amun supirnya mabuk, mabuk tagulung barataan. Kada bisa nang baca Fatihah. Imam jua, maka kada hakun mundur. Ini langgarku tahulah jar. Ini jar masigitku tahulah, ini aku sini tanahku, tanah wakaf ni ampunku tahulah bahari jar. Mah kada hakun mundur. Bacaan syak barataan, pais pisang panas-panas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, barataan urang ha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya. Anu kai, do kai ai, sa jar sidin. Quranku nah jar. Tulisannya sa kalau waladdallin ya. Titiknya dimakan gagat. Titiknya tuh udah dimakan gagat belubang, waladdallin. Nah, mulai bahari. Ini Quran buruk dibaca ya kalo. Jadi Quran buruk ini mangatolahani jua dibuang saya. Kada disuruh sarik, disuruh kada bisa. Ya jurang mangkal tu ngarannya ilmu ni lah, bila mangkal tu ya ngalih. Dibawa manggilang, ditinggal mamingkalong. Istilah urang bahari itulah, urang ni bila beilmu tanggung ya tadi, kada disuruh tia bakas pesantren. Disuruh kada bisa, baca Yasin tabulik-bulik. Kada tamu turjaun, in kanat illa sayhatan wa fa izahum hamidun, hamidun pula. Nah, misalnya kada disuruh sarik tuh. Aku sekolah aja, aku sekolah di anu jangan. Nah, ya mangkal tadi itu kita tuh. Jadi makanya urang tuh bujur-bujur kita ini. Nah, nih, bakhil itu ujar Nabi sallam di dalam surga batulisan sudah pamalar. Minimal kita murah senyum barang. Senyum barang nah, jangan pamalar. Ini muha nang kaya nang bisi hutang nang tarus. Assalamualaikum. Salam. Ada urang senyum nah. Nah, senyum berpahala kalau senyum itu barang kita murahan. Assalamualaikum jar urang. Mau aja cangang muha. Sudah nang, wah kita nih tampulu masih nyaman dilihat lagi. Kina ada saatnya kita senyum tuh kakanakan bukahan. Umur sudah 80 tahun, ya Allah, senyum, muha ada bapupur-pupur, gigi habis. Bila senyum bukahan kakanakan. Muha kita kada nyaman, di sini. Pada sini nih itu senyum sih cuma urang takutanan. Ya mun kita nih kan senyum nyaman, gigi rapat masih. Kan urangnya bungkuk, misalnya bila senyum bukahan kan. Iya. Ya gitu lah kita ya. Amun kita nyaman dilihat itu barang kita. Nah, tampulu bulan Ramadan nih kita nih lah sadakah kita cilingan, jaka urang bacilingan tuh lah, jangan dicilingi wara. Tarawih itu jaka sini lah, anu lah, Mahmud lah misalnya, mun wadah kami tuh bila tarawih itu ada cilingan bajalan, nah cilingan bajalan. Jadi julun bila tarawih itu bawa duit, jangan kada bawa apa-apa, bawa duit nah 1.000 kah, 2.000 kah, 5.000 lah wahini ya kalau. Mun 2.000 tukang parkir, tukang parkir 2.000 dah menyambut kadang-kadang. Anu naik harga mana aja, 3.000 ini aja. Padahal inya kada manjagai kada. Kita bamobil kalau andak di mana kah, di pasar jauh apa ada nang parkiran tuh, ditanginya sakalinya. Tukang parkir dasar pintar jua, inya kada manjagai kada. Kita kan bakunci sakalinya. Kita mana ke jauh pada itu pasar situ nih, kita mana jauh-jauh nih. Nah, di halaman, nah, kayaknya pas kita handak bajalan datanginya. Nah, diam inya. Bari 2.000, 4.000 pak ai jar. Mobil 4.000 jar. Aku tadi kulihat diam situ wara jua kan manjaga motorku kadang ini. Kan? Nah, kita itu kadang-kadang iyalah. Nah, hakun aja kita basadakah tadi Tuhan, gasan ibadah kulir kita. Wahini pulang badut, banyak badut nah, di mun anak ulun tuh, anu, bah duit, duit sini aja. Kena unjuk cari nang halus dulu nah. Cari dulu di mana nih, ya badut aja berdiri aja mana buatnya ya lah. Kada lawas nih inya. Maka bila kita kada membari tadi, kakanak anak kita dibari aja nya. Ayo jangan menjadi nah, kadang-kadang kita nang itu ya lah. Mun mahir kita anu alhamdulillah tuh misalnya walaupun sedikit tapi pahalanya ganal jua ya, yang penting ikhlas kita bujur-bujur. Nah, di bulan Ramadan ya, tampul ada duit, tampul macam-macam kita. Jangan sampai kita dicap oleh Allah Ta'ala bakhil, pamalar ini. Karena ujar Nabi kita, dalam surga sudah bertulisan pamalar itu diharamakan masuk surga. Nah, jadi ya tadi mun urang pamalar tuh ya tadi, "Assalamualaikum," jar urang. "Assalamualaikum," jar. "Ah, siapa datang lu?" jar. "Allahu Akbar," jar nang laki. Betakbir sakalinya, maka handak makanan sudah. "Assalamualaikum." Nang bini pulang, "Allahu Akbar." Sembayangan urangnya aja, padahal harat makan. Harat makanan, betakbir. Mamalar bujur itu. Nah, maulah limping, yang oleh urang bahari maulah limping, bagula habang sudah di atasnya sudah. "Assalamualaikum." Ya, pakup gimana ke kapala, tutupin kupiah. Ya, lilihan gula habang kaya bincul tuh pang sudah. Anu, ada apa Yole jar? Anu jar, anu kas, napa kapala pian tuh Pak Ji jar, anu jar. Tahunya kapala bincul anu jar, anu bisul pacah. Padahal nih di dalam sini nah, limping panas. Daripada membari urang, ya Allah, daripada membari urang, dah hakun bari urang tadi teh. Ada urang aja nang padahal jam 12 tuh makanan sidin. Lalu tamu nih datang jam 11. Masakan nasi sudah masak, sudah iwak masak, sudah. Jadi tamu nih kada bulik-bulik. Ya hakun aja si nang tuan rumah kada makanan. Nah, kada makanan tuh pang. Jadi jar nang anak, "Ma, ma, ma, makanan ma." "Kena dulu, tuh nah belum bulik lagi," jar. "Tuh nah belum bulik lagi," jar. Urang lawas pandir, kada makanan tuh pang. Kada lawas kucing datang. Wah, pupuyu habis, iwak habis. Kan, jar tamu, "Nggih ulun anu lah," jar, "datang kucing membawa kapalanya wara lagi." "Oh," jar. "Ya Allah," jar. "Oh, banyak, coba lihati pang iwak kita mana," jar. Kan, biasanya makanan jam 12 makanan sudah. Ini karena si tamu datang sampai jam 1 kada makanan, sampai jam 2 kada makanan, menunda. Nah, hakun aja padih parut. Urang bila sudah sampai masanya itu tuh, anu, jangan bulikan lah, jangan bulikan lah, ini kita makanan nah. Nah itu, ya munnya kada mau iwaknya misalnya tambahi pulang ya lah, munnya kada kawa sadikit saurang, yang penting makanan kita waktu itu. Ini hakun aja ya tadi, jam 3-nya makan, nah, padih parut barataan. Ngul banar jar tamu kada bulik-bulik jar. Urang makanan jar, ya urang bawai makan, bawai makan. Nah ini anu, Jam 12 sudah aja kita nah, anu nih misalnya. Ke dapur lagi nang bini, jangan berdua memandiri tamu, nang bini memandiri, nang laki memandiri bediaman. Jadi dia tamu napa nang kada ada kaluar-luar di dapur. Pan bakamih cil aja, ke dapur aja. Melihati kalau ada nang manyanga iwak kah, kadada jua sekalinya. Nah, nang disurungi nang prop tuh pang, prop sampai lima cangkir pian bakamih jua ya tamu. Ya untuk supaya nang ada jua behira tamu nih bakamih, bakamih tarus sidin tadi tuh. Nah, jadi pamalar tadi tuh han. Maka ujar si Imam Syafi'i, bila kita nih lah pamalar lah, lalu beundangan nang urang nang pamalar nih, tuh jangan gancang-gancang makan. Jadi penyakit makanannya tuh. Makan di rumah urang murahan jadi ubat, makan di rumah urang nang bakhil jadi penyakit. Nah, jadi kita bilang urang tuh baikan macam-macam. Iya silakan makan, makan, makan. Gancangi aja makan. Ya gancangi di rumah tuan guru misalnya kan nyata halal sudah ya kalau kada mungkin sidin bakas manyong ayam kada itu halal, gancangi makan. Tapi bila di rumah urang nang pina pamalar, anak ampun rumah nah ini kan bacaannya mulai maulitan, baca manakib, tahlilan pulang. Hanya gabin makanannya. Nah, ilaruhi banyak nang dihadiahi haul jamak dulu aja nah dua lambar karatas. Bilang maiga-iga tuan guru ilaruhi, ilaruhi napa aja roh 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 rohnya. Tadi tuh aja kepanjangan mahaul aja. Nah, misalnya pala banar ya jadi la ilaha illallah la jamitihi kalau ada sindukan nang kaluar bau gangan sup kadada, bau nasi kuning kadada jua. Hanya dasar bujur makanannya wajik lawan nang anu, maka tuan gurunya nih gigi sudah paculan bahkan wajik pulang hilang giginya langsung. Urang nang bakhil, urang nang bakhil ujar Nabi kita itu sudah bertulisan dalam surga diharamakan masuk ke dalam situ. Ya mudah-mudahan kita nih jangan sampai termasuk iyalah. Nah, ya mudah berniat kita tuh lah mau ada harta, mau ada nah, aku nih ulun misalnya ada ilmu, nah, berniat menyebarkan ilmu kan ya, supaya jangan sampai kita itu ke pemalar ya Tuhan. Jangan masuk surga, ayam sudah. Pian bisi duit, misalnya ada rajaki macam-macam, keluarga lah paling kada dulu, anak bini lah, ini lawan jangankan lawan urang, lawan diri saurang aja pamalar, sandal tiga buting jahitannya sudah, pagat oh jar nang bini, ganti pang abahnya sandal pian, jahiti isuk ja, jahiti pulang, maka becapal, duit banyak banar becapal aja, Nippon capnya. Nah, gasan diri saurang tuh kada hakun, apalagi diri urang. Sabulanan bulan Ramadan nih iwak karing batanak, iwak karing tuh pang sudah, kada bisa nukar ayam kada bisa, nukar itik pang kada bisa, pamalar tadi tuh misalnya nih lah. Nah, maka kena hati-hati kita, hati-hati di dalam surga bertulisan haram urang nang mamalar itu jar Nabi kita masuk surga. Nah, itulah di antara sedikit yang kita sampaikan. Kayaknya insya Allah semuanya di minggu-minggu akan datang insya Allah mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, barataan sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah taala, anak-anak jadi yang saleh-saleh.